Hazani buiduklainai Kristoni jotto takok teibo kuksong phaidi tini March 8 tarik sa salni o salo JISAIA diari ni bisingtei kaituni kokno khanawinai lepirwana JISAIA diari ni chapter 8 ni verse number 9 ni simi 14 jora tumungno nang norokni bisingni horbakno rosawina khe yasi surui kok sidra samani khibikhe te ok khujak borokno nini chabantano charkhe te digisigi nangjagrokno bukha kosom rukhe hake nini pohor monago chungnai te mukhang soma dibor jorani salhai ungnai te subrayung Thagiawi nono lama sowi tuinai te kaham nangma manai bai nono bukha kochom runai abo bai nini bekreng raknai te nung tui kosomjak ha hai ungnai tuimu gnang tuisa hai tuiran flaya hai ungnai nini borok rokni ksam te bai khrupjak rokno sanamphinai nung kwbangma bosongni kusungni thonglano tisa phiwana te nung kubai rokno sanamphinai te tongthaini lama rokno sanamnaisa hanai ringjagana nung sabat salno saknangya ungui yakongu slukhe ani lenglama salo sakmuchung tui tongya hungkhe sabat salno tongthatok tei subrayungni kathar salno borom khlaijaknai sal hunkhe sakni muchung tui tongya eba sakni tongthok naya hungkhe haino kok nanya salaya hungkhe hakhe nung subrayungno tuyui tongthok dite angnono hani kuchukukni sakao kasarwana angnono chuchu Jacobni manna tongmarokno norokno charnai hanai subrayungni bukhuk o kok sawo mongka subrayni kok kathar kaitorno hambai।